Duuɓi tati bila CNRD on ciwlii laamu ngun. Haray non hiɗen anndi ko ñannde 5 septembre 2021 woni ko Général Mamadi Doumbouya ciwlii laamu ngun e juuɗe Alpha Condé fokkintinnooɗo troisième mandat. Ko o ƴetti non laamu ngun, o foduno njagguuji ɗin fow accay. E fii non anndugol no ɗun sifori, men fewtinno lannde ɗen jamaaji ɗin. Ndaare. Haray ko adii kon ko weltanagol ɓe taw. No woodi piiji buy ɗi ɓe golli ɗoo ko wellan tawata. Sa mi waɗi constat, e sa ndaari wona bâtiment ji administratif ɗin, e bien sûr ɗun ɗon eɓe renouveler ɓe wattude moƴƴa non. Woodi kadi laayi buy ɗi ɓe woni gollude telen yaarugo wona Zéro Korega, laayi buy woodi ko ɓe golli ton. Et j'ai fait un constat aussi énorme, ka ɓe waɗi chemin de fer ji telen Farana ga. Non kadi ça m'a vraiment beaucoup plu. Ɗii duuɓi tati ɗi ɓe laamii ɗoo, vraiment mi weltino ko ɓe laamii kon few. Parce que hari leydi ndin fokkitii ka hulɓinii. Ko ay bii ɓe laamii, ko wonnoo e waɗde fewndo Alpha Condé ko huunde accaali. Yimɓe no wareede ka manifestation ji. Huunde accaali fewndo ko wonnoo laamu Alpha Condé ko. Min en perso mi yi'aali important ko ɓe ƴettani laamu ngun hay fus. Parce que yimɓe no raɗeede ka leydi, ɓe no wareede, ndiyaagal ngal accaali. Ko gardi ɓe laami en. Ɓe wi'no non si ɓe laamike, goɗɗo raɗataake, goɗɗo waratataake e hoore laawol. Ray ɓe ñinnay démocratie, ko e hoore ɗum ɓe laami. Fow welti, kono buy mi yi'aali nafa ko ɓe laamanii kon. Hinaa ɗum kam pilam jigono ton, tawi miɗen weltori piiji goo. Parce que si goɗɗo waɗii ko boni, waɗde ko moƴƴi, antinanay mo ko moƴƴi kon. Fokkitini laawi buy, kono hay huunde ko fokki marsi alaa. Menen ɓe waɗaali ko weltini men, parce que ɓe alaa men wallitaade menen rewɓe. Ko ɓe wallito men. Jooni, menen rewɓe ɓen golle ɗen ko kara woni heɓorde. Hay ñii nii si men yehi marché kadi ɗuuɗa. Ɓe wallito men menen rewɓe ɓen, ko ɗum men faala. Ko men mari ko men torooɓe, ko ɓe organise élection ji ɗin no waɗira. Duuɓi tati gila ɓe hewti ka laamu, fayda ko tampere ɓuri nani. Ko men toriiɓe, eɓe wakkilo ɓe sanza, ɓe wallito jamaa on. Jamaa on no sonji muraadu moƴƴi. Bandiyaagal ngal kadi accita ka men. Jamaa on no sonji, ɓe accita nangaaɓe ɓen. Yimɓe buy no nanngaa, no e kasooji ɗin no sonji, wonɓe gaa ɓen kadi no sonji, ɓe wallu jamaa on yandi. Nokkeeli goo ɓe waɗi, nokkeeli wano Fuuta gaa, ɓe waɗaali. Ɓay mo ndaari travaux on iwi ɗo haa ɗo e Mamou, ko tampere. Sa fokkitii ɗo e Mamou, a neeɓay de laawol ngol moƴƴano. Ɓe wallu jamaa on, ɗum ɗon kadi sanza. No ɓe golliri telen to, no ɓe wakkilo ɓe gollira non kadi Fuuta ka men gaa. Travaux on ɓe walla en ga régula, ko ɗum ɗon men toriiɓe. O ñeeñina kadi o waɗa transition on, ɓay si mandat on timmanii mo yo wakkilo o dira, civil on hetta. Ko ɗum ɗon ɓuri. O sonji jamaa on haa feƴƴiti. Laamu maɓɓe ngun ɗoo, ko ɗum mi waawata torooɓe, ɓe walla men. Gila ɓe laami, ɓe waɗi piiji buy, mais piiji buy ka boni. Ko piiji bonɗi, ko boni ko mi waawata hende ɓe arrange amen, ko moƴƴi ko mi waawata hende ɓe arrange amen. Non seulement que ɗo e Conakry, laawol ngol fof, menen ɗo e Mamou, laawol ngol fof gayni bonde. A waɗa ɗo 6 heures temps, woɓɓe 7 heures temps déjà. No sonji an de hoore sa ɓayni non ɓe sonji ɗum no ɓe ala waɗde ɗum no ɓe darani men ka fii kaydi ɗi moƴƴine, kaydi ɓe sattini, ko moƴƴindirte 50 000 fof, jon ko 2 millions ɓe landoto. Donc no woodi sofeeɓe goo tawata vraiment wona o permis ji ko ɓe landi, no woodi sofeeɓe goo on prix mo ɓe landi ɗon, hara ɓe yi'aali ɗum haa hannde. An dara ayna on tigi ƴettu kaydi ko on tigi heɓata, anndi ɗum non fof hara ene satti seeɗa. Ɗon non fof mi heɓa difficulté on. Bon, wona ka laawi, wona ka laawi. Mi fokkita ɗo, mi sussa ɗo, mi hewta Conakry. Hara reedu amen fonta, hay ko mi ñaami fof yonki. Bon, puisque attaque ji no woodi, a sa faami. An laawi no boni, a hulay laamu ko boni kon, de a hulita goɗɗo attaque. Donc hara fii ɗum ɗo minen yiɗi faalaa ɓe waɗi to men, ɓe hiwa men. Non mi waawata ɓe toraade mi yaafo.